treća na cijelu defileu. Dame i gospodo, olimpijski tim Srbije, zastavu nosi Novak Đoković. 53 nedelje, svetski broj 1, osvajač 3 Grand Slema u prethodnih godinu dana. Pozdravljen predsjednikom Tomislavom Nikolićem, koji je u pratnji supruge došao ovde na 2 ili 3 dana da bodri reprezentaciju Srbije. A jedan od zaista Novakovih dobrih teniskih prijatelja je i Juan Martín del Potro, simbolično, to i on je baš tad bio u kadru. Nadajmo se da ćemo doći do tih 5 medalja, samo toliko. Jasna Šekarić na ovim olimpijskim igrama 7. put. Prvi učesnici Srbije na olimpijskim igrama Dragutin Tomašević, Dušan Milošević i Živko Vastić još 1912. Prošli su Sejšeli sa 6 takmičara, naši i dalje ovde